E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok, ne ka janmiet ki khubor wa thymme yong ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya, hapoh ka 24 kynta, da wanrah biang cha phi da ka Pnar News. Tæ chwa wow sdang cha ki khubor, sngewbha ham ya malin u subscribe ya u ni channel wei press ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow yoh choh choh phi ya ki khubor kiwa thymme. Tæ ne ka janmiet da update i ya kiwa yoh thymme hapoh ka 24 kynta, da em ki 438 ngut. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da chait ne kiwa da lait na kani ka kjut hapoh ka 24 kynta, da em ki 689 ngut. Tæ mut da heh ne da bun da kiwa chait ya kiwa yoh mo. Tæ da man ko ka khubor wa sngewsuk ya i waroh. Tæ ya kiwa da khlad wan hapoh ka 24 kynta da em biang haduh san ngut. Tæ lada ya klam wan i, naduh wa sdang kani ka kjut haduh ne ka sngi, kiwa yoh waroh hi eh da em ki 39,156 ngut. Tæ lada ya klam wan iwi ki bru kiwa dang em hapoh ka jingsumar ne kiwa dang em ya kani ka kjut, da em ki 5,327 ngut. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da lait na kani ka kjut waroh hi eh da em ki 33,160 ngut. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da khlad naduh wa sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya haduh ne ka sngi da em ki waroh hi eh 669 ngut. Tæ lada ya klam wan i jar i district boi em na pyrdi yong i kiwa kwah u tip mo. Tæ kiwa yoh thymme na ki 438 ngut, na ka East Garo Hills da em ynru ngut, na ka East Jaintia Hills da em 16 ngut, na ka East Khasi Hills da em 206 ngut. Na kitæ ki 206 ngut, 28 ngut ki chipai, 178 ngut ki wiwan. Na ka North Garo Hills da em le ngut, na ka Ri Bhoi District da em 60 ngut. Na kitæ ki 60 ngut, uwi u chipai, 59 ngut ki wiwan. Tæ na ka South Garo Hills da em ynru ngut, na ka South West Garo Hills da em ar ngut, na ka South West Khasi Hills da em san ngut, na ka West Garo Hills da em 15 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 115 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em soo ngut. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da lait na kani ka kjut, 689 ngut. Tæ na ka East Garo Hills da em 15 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 24 ngut, na ka East Khasi Hills da em 349 ngut. Na ki 349 ngut, uwi u chipai, 348 ngut ki wiwan. Na ka North Garo Hills da em 15 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 77 ngut, na ka South Garo Hills da em 12 ngut, na ka South West Garo Hills da em 48 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 14 ngut, na ka West Garo Hills da em 75 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 33 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em 27 ngut. Tæ kini toh ki 689 ngut kiwa yoh jar i district. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta da em ki san ngut. Tæ boi em wa kwah u tip na pyrdi yong i jar i district mo. Tæ na ka East Khasi Hills da em ar ngut, na ka West Khasi Hills da em ar ngut, na ka Ri Bhoi District da em uwi. Tæ kini toh ki san ngut jar i district kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Tæ lada em wan na pyrdi yong i kiwa kwah u pait naduh wa sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya haduh ne ka sngi, katnu ngut kiwa yoh, haduh katwan ngut kiwa da lait ne da chait na kani ka kjut, haduh katwan ngut kiwa da khlad, haduh katwan ngut kiwa dang em hapoh ka jingsumar, ye phi u pait da phi heini.